bagete kuwe mima comment up to 60 shillings amagoriano bagende go ngaigo onde bese okobukori omuntu gari stage sando pesa kumubukoria ya beteli ngate yabantu baitu moiwana no muntu client kya okorunse etarali na sepigipigi asenge njumo chigwetana na ero chiposio etera yo comment wa mafuta mbia bwana sana karibu sana omwanche muri ni gotore nere sami oyore omugendi boda boda na boigo chaplain ekyagera ni gakokora obonchireli bwaye asumochuli obosongo chinga ki sector ya boda boda egendete konyara kobage konyora obokongu omwanche murigereria inyora amatukaya igamaega ntwaroche amafuta kago kinarigori ase kishiringi emerongevere korende ekero omuraibwense Dr. William Ruto chinga Kenya takobaga kuyelirigori akayeli ase shiringi yemo mwanche muri nabo gosanga na inche gwetera ase MSMS ontebinga kuyelirigori ya mafuta ase shiringi yemo impact kiebwate asabagende boda boda ekero bago kini ase kishiringi emerongevere nende bayeri ase shiringi yemo norocenga sector yoboonchoreria gosase sector yobosombi netwaro mochando asensemo yabona ki oboonchoreria bwabere korende samina chigototebia mange ngangaki oboonchoreria bwabere kono mwanchi muri tugochakira ndete turachakira orogongo rwa Gusii ndorora matuko amayegaiga abana boda boda kurasa umuchibo bosongo mbaba bakwemurunga ninga oborendi asensemo yabo wanyare kwabo koira na sechinga kibare kogani umugavana bwi county ya Kisii Paul Simbarati anyare ko bakago swagati na boigo gutwara egeikaro erinde ko tegerera amagani y'abana boda boda kono mwanchi umurigereria Samia tarachikotote binara yali bagwetera barabubu n'abana boda boda sumuchi bosongo ninganeti producer ito John Kebati aratobekere clip ekyo turategerera na kyabana boda boda amagani yabo nare yarenge erinde tuemanye nare ibaganetie na boigo Samina chigotoereranga banyare kwa bago konye kantwara litukoriria mashuja omo bunge South Mugirango Silvana Sosoro kagotebi omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati andai karanse n'abana boda boda amanyo muchandobo atarachikubatebi ngabanache sticker atarachikuikaransa abana barugo chika ngachi sticker tigabana boda boda batwara somo cyobosongo nagane tiara ikaransa na barabo babeke amachika bene babeke merobeli abena sokwane kinga abana boda boda mbare safe korne tiatora sanga na barabo toigwe nara ibaga neti bachikokolerwa esa baya ando weseti andala jambi ne member que estaba compreni simbara tikera ringi kuri campaign yechikura ila beta da na account telebo chigosio asengencho besanjiri yo chikwa ne kurugorali siba kutanga korende simbara tuna beiro ile chikura obeiro kutanga rugorali to baisabo wetororo simbara ti obeiro kutubekera ibagorogorogali egento giande giakabere agatengo to pungusirare sticker korenda bono igani gata ituji kotamendere sticker every gorire igoro ekiona kitogo chiko complain una itoba na boda boda ba Kisii association igo abantu baminto twakanire amangana simbara tiana to bekera twanyakani bisa kajina la Yesu Jesus name kwa majina anaitwa Justin Antala kutoka stage ya Hema. Tumekuja hapa hivi leo kuuliza gavana wetu Simba Paul Arati kwamba alituahidi kwamba maneno ya ghost workers katika kaunti yake hayata kuwepo. Sasa tunataka kuuliza wale wanabodaboda ambao ameweka pale juu, sijui kama ni ghost workers part A ama ni part B, kwa sababu hawana uniform, hawana kadi za kazi yao tu ni kutupiga ebi burugo biribabwate, ni kutupiga na kutubonabonda vichwa zetu, na jana wamepiga vijana wetu watatu. Tunataka tuandamane county hadi kama ni rais ataingilia katikati asuluhishe hili tatizo letu, rais aingilie, kwa sababu tunajua lengo kuu la huyu gavana wetu labda ni kuhakikisha ama kuona kama tulipigia ule wetu kura, ule mtu wetu wa chini. Sisi ni mtu wa chini, sisi ni watu wa chini, na tutaendelea kuandamana hadi milele mpaka tupate amani yetu. Kisii ndio tango kwa imani kile tani sisi jana kopi ngendo umusakiru ngendo genga jadi mono garane tete koro anyore tawa na boda boda ba minto bago ituna bana boda boda uyo Germany ayara pass
abasi oyo omoneno wa ensimbarati nere okumuprofite kiregen bamura bariye bagote baita abantu simbarati nero kubati kurwabu mwembe amanyanjwa nwababegete saa moja saa tatu no bari bayibisete umuntu ndi bwense kugute ubi bamuita bamurebu bamuita simbarati ne gavana ya Kisii County ani nori ne kene na mangana itaranya igwa kibese ichi bamuramba ariko koragasi akiba konyora kibese ko karamba bwa ke family ba korageri kogera bari ko koragasi ko tedi gani gavana ya Kisii County dia ko sori bwana ndio kwa ke matitiri kama ni kazi ya community tumefanya tumeua nikobona bamurabo tuwekerete korari ubari na mabere tubarogerete saisi tumeamua kufanya maandamano kama leo tumeamua tupate haki yetu kwanzira lero haki yetu lazima ikisarenti president to wakerete chukura to kusabato konye Kisii County ga mwana boda boda tumwati haki to kwa yaje aba tubago toita aba murabe tubechipikipiki tari uniform tugate tuwabarende na abairwe gazi kakishwari ore bago toita ntwe togo sabaiga amandamano kubanza tore anytime kurboniga abantu boniga mutu bwatesi erinde tonyore justice yeto ene ago sori zimbaraje gotokorra kwa Mbiyamana sana omwanche muligereria chingaki ogendete kubwatia umurubiri bwense Yoboonchoreria twabere togosangana bana boda boda kurwa as Yoboonchoreria abo babere bakorera nga ensemo y'oburendi nigo boiranirense korende kyagera ntobwate chaplain ito kurugari ese mu Yoboonchoreria yo tenenerete sensemeri ya boda boda na bakonyara ko bagakwiraniria ngane yonyora ayone gakorekanete ewiki eria eta chingaki bare goteba nga nkorobekana bala so mu Yoboonchoreria goika ganiabo abere kagotegererwa konde twabere tokoigwa nga bagoteba nga chistika babere bakomentero ligo lire chistika korende samina chigototebi nga asensemo ye chistika na kiere ligo linga kiba mbai karansete bakaigwana mbesa kibabwenete korwa sensemeri ye chistika kondo manchi muri etagende gusanganere nyora naye nabo gontomera ujumbe yage nkegwetira sina mbiyore kabase screen yago sanga na inchi asensemo ya boda boda naye nabo gotomanyana kiamaguli abeire chingaki ya mafutanya rakobaga ko yeri wase shiringi yemo nawe nabagotatebinga oburendi bwa boda boda na kibule na kia sensemo ya boda boda yabereke gukora ubunchereri bwabo na ki services cyabo cyabeire gumanchu muri esangana inche na nyora gale sensemeri emitandao asensemo ya Facebook nabagotonya gwitira Ndizi TV News Digital nabiga sensemeri ya YouTube nabagotonya gwitira Ndizi TV News korende sami nkagete kwa igule na kiaba na boda boda batwalire ebirero byabo konde to chakira sensemo ye chistika buno mogende boda boda na kimwabeta mugukwanira engane ye chistika so far omweshimiwa oitotwanjete His Excellency Paul Simbalati na arangiriti chairman sijito stages ya Kisii town after wa chete bagaikaransa barobwo abatebetinge stika 300 kolmeni koba nyortara teinto jaka korwa stike yo asistike yega chiko 300 egento kiagartera kajebeka 300 muna erese tari kumwegerande nigatebete nga county assembly ya 2017 aya iteti kero mwana poda poda orusingi 300 kero muntu bone kirinto kieteti ku county assembly na kino bato tebi muntu madinga atonga ene ne kena to tebi tumanyiti na ginko erene ya kegoro ye kwende igoro ya bana poda poda abakora mikoro yestika na badetingo baikeliale enda batebi ngakaro kendo muntu gati kuchikolinde ngasiri ya siasa ona bwensi pi bintu biribiansi pia kole tambiri ko babia kene mpira ko takagoro sio ikali nyora ngebisi ebire bikongo bono nali ko teya sabana poda poda igoro ya sesa ma yestika STK yo mna to erestero bato tebetigo tigambwatira nigente kende kya bakwana yo gotangu paragali ogotangu paragali ya ase serikali ya lengo roya ya lengo yo mheshimiwa James Omalibongwae
serikali ya lengo sire enforcement officers engineer bali otokorera gasi engineer bali otokorera gasi ne epare ya siekire n'abantu bali gukora gasi reinforcement officers only with uniform bone getukia cyakarete shida saba na poda bande inkelinga ki omuntu yebegete reflector mnanje na kyago dutanga rorogali another totorwa ekire kiale tomo jando monene n'abantu abandi kuchimutuga bwise kotegerera mbate bete ng'abantu onye balikirwe tigaba yegwe uniform na nitumenga abantu aba balikirwe ne county tuligia baraya bangao bakora Kisii county yetu Omwanche omarigerete ataraswaso mutimo komokeigo tokwirana ningomanya mange Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV Ubwansu Gusii nigo bono yako nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbo Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyenge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura Yoboonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe asubugima bw'omuntu namanke Ubwansu Gusii. Manche marigere na ndengo kwarigani singa kitogendete gusanganere sami singa kitogendete gukwanira iguru y'abana boda anene monekera batebigwa nga abanyarako bagwakanira estika korinde sami gwatatebiri nga estike mwatete kumurumia 300 igana kimuko yerwa estike yeba etokurwa limumoti kerat ebono strategy umugabo no itumo chole umugabo no itumo yole bono obisi na tebete engineer tebete chairman si engineer aba instruct baje kwagisa kiromonto ku stage okareki ule stike yo bono direction ere itoganye tinturanya robia na kera kinera tokareteki ne toganye tinto ready ku stika na sense mo yaba na boda tokoranga bakwemurunga ningasi narororo bagotangwa kerekenda na kiora kwanera sayu bagotangwa bia mono muri Fridah abuno bamangana karama kumu enga kinera mafuta kitakamenta like 145 I think
ngaki ya mafuta ya jitaka menta abantu bali mba injire injayuge njajiteka iguru tukabatoko nyetumeka neligo lili kamenta ngoje siya tekeri kwa bero fumo bwe kana kurukwe kimatigaria mpaka mashauri ya kabere 30 shillings initially on 30 shillings ya kabere mafuta na mentete tigaje chikamenta chigaika 50 shillings kurukwe kimati mpaka tiangwa nestage yane kurukwe kimati mpaka mashauri kama 50 shillings bono amafuta mentre ikire 180 which na ruswe siringe yemo ama pale ya ikire ya igoire to weto chiro na 50 bona ya ikire ya sekiru customer was go quick mad ele kwa na mashauri ya mate 50 shillings kurukarenga tu abanale na tu abanale wamne customer we kaga abisiko eta ito 50 shillings arafu na njomo mogende usomo rundia we pikipiki customer ke ali ne igoroka nyetebye kwa 80 customer yenda bugutaro na magoro chirogo gochirogoro bono wetiro gosie kugwenjere we paleria kwa letre shida na town nyole even nyole customer wadi just na magori yabo egento kende se serikali ya ongwae ya kolete ne ya simba na rode tofauti ya berto enkongu serikali yongwae engwanjere ya renge karumbu kolitio monto akero bukolitio mwana moke obukolitio muroire obukolitio mulemafu obukolitio mogotu ngweta kwa renge gochirogora lie pale ko igoro kwa renge na aba yasiekire bono yekira saba muraba baito ko imungani uko kwabo toliko nyara gweta na muroire to gweta na mungire bwe watrenity na ine bagukwana garake so to gweta na bantabuna ikire okubalera bono yabere gasienko na kiorojo montara gosuye nguru mashauri okorwa akoleto monto mpaka KTLH ajigo shughulikerwa siri asinjali alinga kingo suyiwe ekira kialetire shida asomo jiolio ito Kisii town kereke no meto mwanchi muri na tete komanya ningi geko gere pale yue gosiekwa pale yego siekwa no muske mugabano ito Simbarati pale imna igetogo tenga asiga to 2017 na MCs bali ba bete elected na wao imugete bakairo muswada county assembly bagasike kurinde pale iyo lakini neba yasikirwe nyasikirwe nebi wango bete neka ko baraba gwetangwa njirwa ngebe beta wona yasikirwe ntomatiri chikelindi akabeiro ko 2017 ro mpaka sai muntu muroi obukoriti muroire tawe toro obukoriti mwana tawe toro mpaka sai ekiona kere exumukutia sende kidogo naba na poda bando bakorabeka mbe mana sana Sami manchi muri ne tukendete gusanganere Sami oyoro mwana boda na boigo chaplain na secretary ya boda chingaki agendete kwererana ki Yoboonchoreria sector ya boda wagendete koba bona Sami twabiri tokoraba na boda bakwemurungani nga oborendi bwiranirense nga bana boda ngo itubakale aya sense meona kiora kwanirengani igentenda kwa sense mayo burendi bwirendirense ngagarite na bana poda abense meyende ekwamereri bali bande abo abafirigiriti tindaro bana poda sofa bakomyo kibosongaria sonde kawe itwa tinaro ntwaro chibago tebanga abana boda mparororo barasumo cyobosongo batarabwatia machika aliaganiri kera kende nabagote yumwancho murigirire nga ekero mwana boda taite go chese stage iri ya bosongo machiko kiabwenerete kubwatia amachiko atakire kubwati gwekera gocha mno mwana poda munyese stage iri ya bosongo amachiko ni gari tofauti oise ko gande stage mne ya nenkora amne de chaplain ya bo quick match ne bwata machikaye ogende se stage kunga kismat ne bwate amachikaye goko genda go chirogoro asagunga Safaricom Equity Capital all those stages njibwata amachikabo ogosoere se stage akero kenda baiga bakorundi chipara ensemo inubuna barayi aba batabwatetia machiko inubuna barayi mokora chi stage ao ngimogo chimwe ngitambukiro kimogo chimwe imoke aso overlap so cover take egali kurwa so on your left ngeta ke iriando speed unless every one way
kia abantu baitu no gotamanya amachiko na baraya baitu ba stage mbali konyara kora bintu bakora na stage inesemende yabasigari kero kende ngiura kwanera Burundi bwa boda imeyo mucho bosongo na kibwabeire aso Burundi bwa boda gisama futa menta na rabeire shidene intwe kurumagara watu alenge byene customer jito ntu ajinareti ngakitogoji akitogoji bokoli ngakitogoji balance tuasuka motwe Burundi bwa boda babero bakunya no konyole ngeri ya kila lituko ya bere ga senkong egente ko bere ga senkong kagarte ode tarabe town omusike Simba Paulo Simba arati na tebete mugabano itutwanjete na igete gote stage siko kipungusari okanje tindaro na mekapengino na bora nyore ngorigere irienjira agoji enjira abanta bagotoka bosongo baraji go benefit na boigo na bali bakurikiri sawo baje town akibago benefit bona otoganyita womo ishimi waje tutebinga stage na njiro kipungusire aji kipungusire nga ichigoja mbabwata barayiba bamukayibago so agoja aina mangana toganyite omweshimiwe ito si Paulo Simba arati ajigodo tebya egento yato itiremole kyagara omuntu tuteboru stage ya reserve ojamba ke town ne customer ama goli naje nyite kuru town mpaka omugweka kuru town mpaka Nyamataro siringi 80 Kurue town mpaka Mwembe 70 Kurue town mpaka Chogo 70 shillings omuntu rule reserve taliko nyara ku mind goli ringa kiriko bogolibwa ona bwa bagocha baitama goli town aletire shida nene unless abantu bali baku reserve baje bali genjera bagocho in stage njine ne Kisii town bamanyinga kimuntu ko bogoli agero bogendi obogoito aliburato konya Sami ntomaite chi stage nchibuate abarai kero kenda abaiga bakorobekana mba batemire koira amagani abo gochia sabarai rinde baikeli omugavana ekitingo nyara koiraneria kiaga tidio chanatoka asenseme yo kwandamana usasenseme yo gopinga igento garikyo manyetide kama kere igento mo maneno na itirie uruko mugabana Simba arati ekire kiongoja na abwati ona sokorobekana kwaba na kaitine gakurwe sababu ya kuruma igento kekarte bakorobekana na sengenjo yaji sababu ejo ose kuwepara turi wanje na bonta uneka kote bya bigwange batari weta ekire yo kibarumete na magoli nali bakatumire go kiruralia egento kende bamya kulifa asechira kiryo omugabano ito Simba Paula rati ale korwa tacheti go koraki tacheti go chikerania omubuyekano nabanya koeresa yo kina mwibeteka kwana ase platform ya yo kolgichikura ngana iwete bintu birari kwane binge sana yabana poda na iwete kago tebanga asechiria siringi 300 tokorwa emia yamo kwa nase sako siringi 200 charo si account serikali yetu ya Kisii na national government pia bona abunga ranjabu na itabera ntenere atubone kare yege tobono akaruo raga njo ko chumuno gaga tebinga serikali ya Lenge Kisii county ya Lengo 2017 no MCS bali babete elected 2017 na ubajite bagaiti umuswado itakonyara gokoraki takonyara ujino ne pareli gosieka ne no boigo lakibona nchige ntunda amangana ko jigotoma Simba arati ndengiro likingo kwana ina ara amangana nkaita jantaba na poda baminto na linga asepa aragalia abantu bale bebitenga banakobalera oyo mo Mongena bwebwatira neti na okwale ko mubukoli ali kwa mwetia disability or disabilities na okwale ko bukolia waita mpaka ujirogoro twabwata abaroire bagetire abagatu bagatirira ali mpaka orobetiwa bona yekerere banta umbali ko koraki mbali weta ekiwana gensi yinga ase serikali iri 2017 igotari ko pingana mheshimiwa Paulo Simba arati no mugabana tuto mwanjete serikali inja itete binde byakoleka na ibikanire sai tumanye kero kende ekero gotebanga ekero twaligererie clip keri asinaro bagotebanga igoro ya ghost workers kero kende mbaroro bakubatanga epaleli batabwati chi uniform bene gose bataratanga so bene ngamba bwenete gokora emiremeri mbaroro re kiagara mna bana poda abaminto mbali bakabera so
omweshimiwa ito Governor Simba Paula Lati na bali ko mukonya so kumurare chikura busongo na bintu binde bona nche nali ojukwana iga asa abantu bali bonse pi abali ko konya mweshimiwa Paula Simba Lati onye gatete kubali ward nemeremo erusi shide ere town tigaba bekire uniform ye county na bwa buko bali ko bali abana poda bali kwanda manane chwiki chibere cherire e bali otato sare ghost workers of course nanjira onda mente ghost workers bali kiagera ebintu bali okora galia ntobi manyeti kutanga mpaka abanda bonse piti maite odenga yaru etakimba kebekerwe tasomugaba omugabana bori gingote abiga sabantu ali bonse byabajore tigali gasako babeka ngao bakolegasi ye county tonyora abara yaba ngao batokoregasi ase sector jubarenge tumenga stage ya mnairo ke stage ya quick match poda stage aba muramba rweto babere na niko karabale emeremeyo nzingote na aba congregate sana ngate abanga ipongesi ya nene kiagara konyora aba kuri stage gako na nje nama mpaka saa ingo batebinde nimba nje tena niko batebinde nga pongesi kiagara mwanyore emeremeka e county tomaina kitongoli press abanda babera mabaga tenya tangase vacancy tebanga ibakwenda batume kuli tukelimo nande bayira na wote ekero togotebanga Simba Lati amaganina ebintu mbiralieteira chinga kiare gokore campaigninga na chigoikirania se sector ya boda na endekero kurigereria matuka ya maega onyare kobaka gutwara omuchanda soko ene kinga county ya Kisii na gaseni korwani obokurumi kero kinde ingi mutako moera matuko make erinde morole na kiobokoreri bwae bogochikoba buya mono muralia Fridah whatever mangana inamba ya kwa rule mweshimiwa Simba Lati mwanto atagerwa buchisa ine nere kirato ete chisa chikortaki chisa ine samne jato ete jo chisa jato ete jo tana je sticker ejire chisa chito chisa ne pale libo igonero anye igore boigo ekera anye igoire tomena na to ete chisa chikortaki chisa ine yes ekero korigererie paranere gocha kwaga chokoruga iga sensemo ya daraja 2 gocha gwetera gali se daraja 2 ntwarara abana boda na barabo mete ngobo kuri bali mezigo kurugali sensemo cha daraja 2 ekero korigererie sector yechinyanya nere gocha koba affected mono kero kende nororenga okwaga chagwe para koringo chegosirie mirima kegasa abasaye bali bakogende boda sensemeli omurali Fridah ebintu ebyo gosirie mero na parete mero mbia kabairo korokane tali bona byachaka wetira se korosi draje ya nege tigoro kwa magendero abantu mbale bawo baumia omubuyekano ngabona ntobwate eparete ya junction koenda dia kana Kisumu Migori town e junction ya libnere galia abantu abangento umiete yali ko bange junction ya nego ira kana ngo bukoli umuntu kuri Nyamatara muna njo mugendi piki tinali kumusaba 100 mweterera cha moino mulete mpaka Bosongo hospital anyemia asago tumeka 40 shillings 50 shillings bono abantu ujiba mbale bawo umia mbale bawo bapenebi ebine bintu bya beri bikobororo kulinda sengiye pale yo usedara chimbali gatinjira bito bawo konyarosia ebedara chinge yo konya abantu abo tingo nyara gote bonga usibantu banda banengo batinga tigatwara chinga kichisaine asa yaro siubuya bada entolia matundae mbye mona sana sami amagendero aronto kanditia se county ya Kisii korinde torarua soro gongorwa Gusii ya Keigo ntwara rumora iwense Dr. William Ruto inyora hasla fund neche chake koruego tarehe 1 omutinyi 12 mwaka uyo iga kero kurigereria hustlers mono mama mboga boda kero kurigereria machikali umora iwense Dr. William Ruto anyate ko bagakobeka elimo lyabona ko enekinga ngobe kwa bale abantu nkweliki bale astisako awo sasti group ndoko enekinga chibese chiyonchirasira nabo na tebetenga inyora besa teyo yabo so mwanche umurigereria atebanga ebese yo okoimo kibune loan ogochikoirani at low interest rate okwera ne interest ya inse kabisa korinde na bonko boli sami sensemo ya inubuna chi hasla mwanyere kwa mukwebeka se chisako ntwarara se stage area boda stinsemo chirichanya tieko bara obebekira se sako mbagendete kwerobeli bene so kwa neki namba chikonyora hasla fandili kero kenda somo chubo songo na kinu mweroberete
asomo jo songo mbia mona soko kana ndi bagel ne ngwande go ya mangana ya ashras na efandi chiwese jintoka nyetubaro na jitoka nyetene ro tarajireta ora chiwese ji omweshimiwa itomo president yesu wense tuanjete mheshimiwa William Samuel Ruto na tebe chiwese chigojera kitoko irania ase ekewango ya interest irense china jitoka nyetene ndaba na boda town there are some stages chibwate chisako njire jitabwati one stage mna jiri jitabwatia ne ya quick mat ne ga ntakuerobereria na kiekorosie sako yabo yabantu saidi ya 100 ngatwerese tu igonto injiron process injiri chikorite injiri jitarakora kero kende ngiora kwanere orochenga chibese chigachia hasla fund inchi chikoba konya gose naenda bantu mbare barachigweso ani gati onyore beso yana niri no bukurumi chibese chichinyare ko bachigosirera gati yabo egento nari koraria egento nari ko tebi osinari ko nari ko nyori baganda ti umuga murayito bwense ogoro William Samuel Ruto chibese chichigo jokenga kichikuruewa chiruewe bila fikwaso binde byose onyenkero umuntu okonyora chibese echo anyore ekera anyorire toba begenu wetire sake tuira ni chibese echo mna interest ya begete wona muntu tatoka gabukaho chikotama kurwa kago chikotama sinji yechibese echo na kiro muntu asabe chibese jiri akonyara koirania te kere sokoma chanito tebenga osebese ne yabosa Fridah yora yunga ne bese ne yabosa kwa milioni 3 rasira kuruga Ndizi TV so tinda ito sire kuru Ndizi TV na jita sire kuru ali poda tara unjoro tara kuruwa se poda uchiabu na lego saba chibese jiga chigo janto twara jita machi nyinge tuko chegia tuitamna intwa Kenya Gusii mna nche sende yo mo boime ne jitama besa toligo chikobokolie ngaja mafuzo na mafundisha ina karo isaine besa toligo chikobokolia chiriota chikonyara gutumeka onye kwa mfano ebintu byao se biashara byao ebire what you say 100,000 wana boko ende boye chibasa ne rwa misini omentere biashara ebyo toje ko yeri 500 tosingo so ko ire ni abuna shideo chiabere chisako chinyinge na town ye ito narara lire tigana kuruye town narara ebyombe mbire binge sana nga family finance tuarara chigurubu cy'abantu babusakora nebintu abandi bakoge cyane twate keirep ebyombe binge sana tuarara busonga byekisako bikorete kulinda seji omweshimiwa William Samuel Ruto abeteka enjera baka kweresa mwisonde atebanga besa teyo yabosa yani kineke na besa teyo kwa yabosa na like ko ikoroma yabo ya serikali eti ya county na ya goto tebya kuminenjera bali kuri yo so bugambe ekero kurigereria chibese chigachi ya hasla fund ebu no mwana boda nchera kichiri ora chigotumekerinde kwegendereria Aisa kwa banga chibese chunga ngotoka chire ngana ega kwa na usinjiji kena kero muntu robo nyara we pangera abantu mbale doto babwate birengeli byo sto bwate birengeli ebya igore yebese yo muntu nyore babe wonchi cyo bugmabwao kurwa se poda none ka go jantonya wichora na bosongo kana sukira ka igo yo kurneri sabwa jaso egali sedi bagali riane agendra go karamna poda igo chibese chiroro chonjero lyo magimaito ekero kurigereria bana boda mbaroro baimugetie loan asogwa kana boda chiri cyabo oroche go chikomenta naende ko imukia hasla fund oroche nga mwana boda tago chikomia mono abuno esiperene ne Fridah abana boda baito wa Kisii town operators sponsorship mbale babwate chipigi chiaba banyene mbale batabwate chipigi akini babwate chipigi chero ase chipigi chero ne abane bale balikire wone go chikobati wande je somuntu likire sira somuntu liwate pigi yerone egento da chikoba advice onye chibese chikaliwisa na obujima eteni ngumu chichiwisa no muntu agule pigi yaye wetera asura fund njiko babesa nyinge ukachibesa chinkake wone rabe ngomuntu nyokora tadi ugasebiri buya bakomenya akosabe roni iyo ekara letire roni iyo amente ga agule pigi yaye nya aitenira te wakana chibese chawa kana chinde 500 chinde 400
22 per day na balimba bwati tukoli osma to bali bakurunga watu ile factor ne nabe getat menga inajitika so nere ya watu na ntu wate mugo abanta bungwa kana barama den abanangangana sana wanalipa eise ko banga chibe samne jibo asa abantu bali ngiro kabali bali ikire babwate njira yoko nyora chibe secho watu ali pidibiri bale gwakanira watu na beje go jenja magimabo na ende asinga kiengera bakonyara abantu bonchoreri omanche muligani otogendete gosangana ere Sami oyoro mwana boda boda na bagoye chaplain ase omochobo songo korende Sami ento aroche amatukali amaega nga chiboda boda chiga chiko imokigwa ase chilone monto nya gwakana ngora ento aroche amatukana hara igete chiboda boda chiri chiasira kero kende security kiaba na boda boda babegete rinde kwa nekinga boda boda chiabonchira asira biyamo na seri swali ibyo kandira niwe kwaboria ekene ngia mangano gwibwa kamera busungu yetu ase platform nere ndem na bono nje ya WhatsApp ya na bibinere ya toge toje kukulia mahate tukuri busungu ga no mwibyo inatogete obwibyo mungu akabere sana lakini yaro igantete gotanga security yetu telimbe security yeto mbiyere basonga kulende kutakobeka na security isine na bako genda lesi watu epigipigi ya kwanye register kwanye beka seturaka ogwakanira kibesa wone pipi ya no bakora mwe kota kogenda nekitari totali batanga turachi kogekora kulende abantu bakora mbaga nyone kigali abo babwate turaka yabo bakumengiye gali ya kilometer nga yatara kayagenda ko chinki yakora na ite kwa magoso ne insecurity ya me yawa ayebene Sami amatentu arocheriri nga ligoliria mafuta ligakina ase shiringi 20 ekero murayibwensa cha akayiri ase shiringi yemo asensemo ya inonga kimwaro chenga neyo asensemo yetu na bana boda boda omugambi wese oyokoro kwa Dr. William Samuel Ruto o mwana gwa mangana ngeria ne romente 20 shillings orusi shiringi yao na nyora bana siasa bawo akamura bali ngamba mente 60 shillings mbaro sione shilingi no nara batali ngia mangana batali teyo Entero muntu shilingi 15 muruseli sano tera mininga muntu ingwa muruselia ekere yawo je komini ekere ali komenta 20 arusi 25 ngora twenga makutaya matumaini naro kolende so family ngora ali nyoro bugima bakongete ebinte ebinjere neri bya jakire ko balance muno jinga ngo jakubire ikotinda swase ya serikali gini kubire kero kuli ya mafuta mna yechinyeni nebintu bya mafuta ina usana mna na 10 liters akabeire 200 wana wete mpaka 1950 wana mafuta mna hiyo lakini sukari chikoli ile nyore sukari etirete kolenda bo serikali ardio tonye time nateka gote bo mugabano ito Kisii County nere tomo time boigo to babororo to gendre gwa shumna tuanarite ebinto nyasaye ngo koraro wanje kwa ebire na bya mnandoji kerkenda Samia ibuna omwana boda boda ibuna omonchereri no bato kwegena nga serikali ya Kenya kwanza ebinto mbichikoira na nomo ntoro chenga tarinse ya Kenya yoke korera inflation yegenda ta ku affect chinsemo bato kwegena nga ebinto kaambira neligo liberi ya kawaida inflation yasingentira oroba ngentrari chikwanira abo na yote yabantu baminto orare nyomba to koraga mwana bwa mangano bugima baruna bakongubure no bugima bw'umuntu orabu orob nincho no mwana poda poda Sami gaiga nayo ikarasta abondi reti nyomba sinayo kurase poda yao into turaga bugima bworobe eise ko banga bono taxi chaitongo tolebia serikali yetu na bakonyora ya improve no bugima bworobe rake kerkenda kero kuligelire nsema ya ongi kelio lengera tinga ngige kogere binte bigo kina seligolire igoromono nkagerte nyona soko rusi egento kagerte pia binte bigo kina egento getanga ndekere kemo na mafuta petrol yari ko be petrol irani rense ebinte no bikonyara kwira na buronge
petrol nerete shida ne serikali yacu kuligeria mangana ye petrol ya mochania ike petrol ne 100 shillings tiango tinga transportation ya kwa rahisi ne bindi biko rahisi umugwe kananga chibando kitali ningwa tabasane bane galia chibando rechi kwa 125 130 Atwins College Kisii County ya Itoga chibande chiko ni 180 190 200 bono yari ko bange transport ni yari kenna banda bango tonne chibando Kisii gangitale bakurusia turinga chibande ino cha kwali konyora chiko ba egento na 150 140 akesi nje transport yere igoro wetera mabuta petrol inerete shida mbia mano sana Sami omwanje muliani otwabe tugusanganere Sami oyore omoncherere boda boda singa kyabere gakwerera na kyoboncherere bwabira sensemo yae kondo omwanje mulete trasa somotimo komokeigo tokoirana nto esemia mange Ndizi TV Obwansu Gusii Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberelenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti urwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachi semi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiyekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa
risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchoreria tuke yao chirangi na korolekana nomo nguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chokisi, ase nyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Mbiyamana sana omwanchi omurigereria chinga kyogendete gusangana inche imeyo murubire wense Yoboonchoreria chinga kitogendete gukwanira na Yoboonchoreria bugendete gukorekana asinsemo imense itu ya Kenya kondo omwanchi omurigenyora asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonya gwitira Ndizi TV News Digital na bwiga asinsemo ya YouTube na bagotonya gwitira Ndizi TV News na bwiga na bugosanga kerengereri kyao gwitira sina mbiyuriga bwese screen yago eli nditogendera gusanga aso wa mukonde ngo cheki asensemeri mtandao eno kumakori korwa Musaraba town no abwateti omoroberio naboigo yo beshaya agoteba noarime kama kawa nigatobwatirite kurwa chinsemo kiri cyanyangoso kondo manchu mulene togendete gusanga nere sami oyore chaplain korwa stage area quick match nigagendete gototebya na Yoboonchoreria wa boda bagendete koba anene mono ase omuchubosongo korinde mbaroro banyare ko bagutuma amaboli abo mbaroro saminta itoreranira amaboli atatu abagendete gusanga nje imiyo murubiriga bwense Yoboonchoreria narogoteba nga samia ibuna chaplain ekaro kurigerira abana boda mbaroro bakorundia boda batindete ibune chaplain ingi kiriora nyara kwa goko batebya nabo igo meroberi kirimo begete yabe na soko ene kinga muntu tari go stage gatindete karibu sana. Asante mama. Kwa muruka. Akoro yobeshai. So oyo minto yobes naga nikira ndiboli ya kwa boldinga njemno murande osini chapri mikakati ki tuabekiro bosongo egotanga abantu ababaragana barabarebi bakonywa bikaro kende bakonywa nyasole bakonywa ibintu n'ibyo njebona mne chapri ase side yane egasi yane gukina akora bosongo galia no korandi enchiri abantu baito bakoleki baonjuke batoleke batige na enchiri to korandi na yogoko enchiri no gote no kwane no gotoleke gokurume omoyo omuntu yekara kwanire ngejeke na pio kene kia mangano morandia tinasi nengirire sara yogotoleka to kumurire sara yogotoleka oyi mabwa yogotoleka gotinda kana so yo miteyo besikubolinga
ngana kitoja twadi n'abantu abo mbaro baudi na baro disciplinary ndo bwata abantu kire stage ne bwata abantu nga securities as securities na kire stage ne bwata machiko akora abantu mnabo umuntu no molevi umuntu tabeti reflector umuntu tati kubeka ebikoro tutagenda kwa ndezi epipine slippers abantu ambabe kete even charges tiabe kera bwatirwe abo chargewa oro ne chaplain tinyo kinaso agabo mbaroro bao kole kure ndeyo kando ase semeyo so ngaito yo mteyo bese ngule kabisa iboli ya mbia mana sana Samia soko ira niliribolibe korende naroro ukuru kwa Jackson Obuba akotebanga ekero kuligere chi stage abarai mbaroro lakini ekero kuligererie gasi abo bagokora mirimo yabo teranyara kwage kwene kigubuya korende Samina nyara gototebye nga emirimo yabarai nere ya chi stage kuya mono umararia Fridah emeremo ntobwate kirege kwa songo rwe songo road standards tia kiromorai ekarole chairman aikwaru ko yumba nere ngwere Jackson Obuba ekarole chairman somewhere sitebinga lero yana acho ko be chairman ya quickmart amachiko naroro asama jika yo na rwanda ko bese ya majika ine bakole chairman to ko ba chairman e tukururia abandi chairman ne bwatera siaye okurangire meeting na gochete meeting secretary we ne bwatera roli yaye to bwate treasurer no kugaje na keep the records so to bwate bintemiro belimne yiko enda kogenda ekero konyora stage gete imesembea asomo rwege Swahili yani ire ine sake abure bokumenga tesa problem in leadership that's where you get as a kure stage yo na omuntu kunyoma rwale and na le reflector akokolie customer yokora kuyimiza asenga mukuru baburo bokuligeri nguye kwanya ngomo cyane nobate nole kuri asobora ile stage igonga to yo minto Obuba bwatembia ekereside yere kalibara ibosi na bara imbaro seti kati yabo yokora amna nje kwa mfano assistant ya ngoro ya quickmart ntobwate ni bwato mochema nione okonda oro yore kinde chaplain yabo na jira mochema nione ni bwate top security ntobwate spokesperson ntobwate Kerubo ntoro bone ge tobne kekere top security ne ire mandate na mono jogo di ne bintu na discipline cases in case omuntu orule goso obukoiri omuntu koru quickmart poda stage goso moiru musigo ochiro missing e customer yajiri ataire kene kya mangano omuntu ngoro musigo yo nero yo irenirega ntobwato yo koru kwanga bono ntobwato yo minto Samuel korwalia quickmart poda stage ni ngari top security omungwaro ni gakobwato ka kera itabira mastaka yo enjira yali gwe binte bikwirinde se customer itangani ekerbire ndese customer oyo nero ligwenjira goda ikibese jiri then over expert from the stage akorus war stage p alita akoba mwana poda o quickmart mbia mono sana Samia soko ira nilibo lirio korinde naro kweroka Kerubo moranga koro chinsemo chichenya cheki akaboringa samingo nyorolenga abana mbaroro baguchibatiye skuru abokero kendo konyara abana batigire skuru kera sisano na ibere bande batigera form 2 kwanyoranga bachakire kurundia boda inwekero moko allocate abantu kali ase chi stage enke wango kikerio montata keire goikia onyara ko bakaguchaka kurundi boda gose chiko kirimo begetenga oyoiga na goika chaka kurundi boda nkoligereri muri asinsemo chirichie license onyorira maigilio mbarume tokonyara bakonyara maigilio kurwe para oimukino ne pigipigi ye jirani ochaka kwegeria kurundi onyara orora ngumanyire kurundi oso para inubuna bana boda machiko kirimo begeta soko ne kinga omuntu kaguchaka goso ase stage ningikeria bwenete gutwara kuya moro yo mitoke bukoronya cheki asiri boli kwa boli ya kapisa na ndio na detego chawe kitira kwa ya motoko ngiro okay nasi ndio mitoke rwa ngiro tiagira ne ni boli elio era antegara kapisa asaba na boda bali baito onsi piba korega sia boda Kisii town e qualification yentanga ni wekatu aleke bande
eise koba ng'omonto stage nere yasoire omwana muno oyo tabwati kebande stage yebante kubimukeribwa twenene sana omwana oinere kobwati nabo ibuli bayekorigibwa aerese ninki kiagatagaja se bodaboda nende so twamenya omuiboli wetu omwana yepigipigi omwana oyo niga asogete gochiga abwa akaboka yara pigipigi ne se agajire town gotene stage na abakora Chester abana munabwe stage batigire skuru njera somne class 7 muno yakwana no muibolinde na ningegente wera Fridah no muiboli arega so egente kingo jikere yatomina sana ekero konyora bisokoja mna ikutumat injende chaplain oro Samuel ngana omwana arega alia otigire class 7 nyaka watu mubiro manene ojiro opage pigipigi gabanga nene gasia kurwa na tole pound nere ine gasia ngongusana na ende toko yanchirana mne stage yetu ya quick matigalia yente kitina nyakorora anye ke karase ki stage chinde kero kendo na bara sanga na intwe tomanya stage ke yumano ya tigere kara 7 akale kwenda tigere form 2 akala CPP na tabwa no yo tabwa tinere ke bande pia kero mwana yo tigere form 2 part taranyara ke bande oyo tigere for 7 part taranyara ke bande tolige stage ine lie na Germany ye kwanero kero kende samye kero goteba nga mbabone tigo cha stage korarigere ringe ngane nga omwana naro tigete skuru kare obelire isiko kero kende rikako genda chigweso ya soboke baga chake kuiba are mukigetambukirwa chake kogenda boda na kiyo korigereria ngane yuerara tego twara muchando mata bande mbale to wate stage galia kalinge bange tosoma ngeli batanya wali to mondo ko bakane school fees basome lakini bone ngento ndagurende abumurarie ito Fridah inkelinga ekero umwana yacha otware qualification iyo otware kebande geste ekebande national ID ekera jine national ID ya oyu kwere kero ino monta manene to kunyara kumawodi na ibaga ikyanera nkweligelia kero kenderende bali bataranyora ama igeli korwa qualified institutions abarabuna kimogo chimwa baligelia sensemo yaino ase bali bakorundi boda mbabwate license ekera ko so ase stage goikatware license osena kimogo chimwa akora manda bwa mangana chiraise into agatekiri manani njachitega chega ikira enga kigitega yoburaibulio bwa mweshimiwa urumuga Kenyatta baada kitendo kilikia bete na iruna kiro muntu na roche na abantu abange mbia jite mitando kirekona abantu baitu bonse mbabwate driving license ose driving rider license batu abwate akibona sinji ya betriti tukaende school abantu abange bona sayi wikira sayi mbabwate kulende karoja stage sayi to college stu go wikabara ligelinga umuntu matakale to akaligeri na maiso umuntu ina oragendire pigipigi yande nkayiko nyako gendere pigipigi akera tu amenga nkayiko nyako gendere pigipigi tena barayo libasuka kana baeresa bamotebinga majiko ye stage naya ekera bamweresira majika ye stage mnali gocha umuntu yote banga majika no nyaitabe asinara go signinse ngo kwa stage yande akwikimadra ndigende stage chene na wachiko o sinara go signinse nganjirangire kwa member ya quickmat poda stage o signinse okora ekera signiri o sign kwa minute nga asomire ama ne constitution ye stage iko number 1 mpaka osi number 15 okoregi onye ule bia kego cha kwikira libia au sagwebe sagete ngatonyere muchando getigana wana bukunyara kumubiye kenyororo ndo akane muyamana sana sami gwakwa nerenga ekero mondago che stage ngorigere murenga sinara agakoreire ntumetekero mondago ligimeremende yonsi ngochiarora aborigo working experience oranyarinde nga monto eno mbona arule school na ndinatete kwirigeri natete gwetoma ache stage abatenga mbona narwete school kerekende mo mwancheri pia mono muralia ende ndayale gukwanira gabwake ngeligoro ya na mangana alinga maiga ko gocha ngora korigeri tole kaya ko ndi pigipigi kaya ra gendi kwara bantu korba nge fora ba menga ki umuntu ingo chanda nge stage yinyo aga tete kwa miere stage yeito
bararigerie bintu mnebiga twamenya konyara umuntu yekene no murundi ora kesi konga bono chire nabwate driving license akaro kuligeria driving ya license mbie no tokonyege na wetera driving license no tokumugenda wetera driving license iyo lakini kale kyo nkiarenge driving license kale kiarenge tokumulirimo umuntu iyo kaya kolera kiabera gukora nkiakorera bwase riri akari gocha gojana ntiko tosalibona twagira ntwa batakire kwe expert kuri stage nara chiko bo musiga sitole egento mnekyo lakini akarigeria kale lakini asabone yakagwachire wa driving license abaguliro if there is a space telinga wasine rasima ngagwa kole kwirendeiga ngagwa stage yo registry ya ngora ligere turinga space nero chipigire ngalelega kwikimati twaligere utonyere space nero no kwereswa kwewa machiko wasaininse wabo mwana boda okwikimati Mbia mano sana Sami asense itu ya Kenya ntoro chomorakera no gendete guchanda abantu anani mana stinse machirichia Laikipia tango tosangene nsemeria Laikipia toigwe na kibagenderete Serikali ya Kenya kwanza inataka kuweka taratibu ambazo hatutakuwa kila mwaka tunakuja kutoa misaada. Tunataka watu wajitegemee. Vile unaweza tatua mambo ya maji ni kuongeza borehole katika hii area. Wote ni wetu na sisi ni serikali moja, na kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba hata ikiwa ni pesa kidogo kidogo, hebu tuchagie pamoja, tuilete pamoja, tupatie yetu chakula. Na Excellency Dr. William Ruto akasema kila mtu atapanda miti 300. Sasa tunangoja Your Excellency serikali ikae chini, ministers wakae chini, msichana wa environment rafiki yetu, tuanze kupanda miti. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere na ine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwe chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaiteire asenchera yemo useyende anya kwa yaiteire imeyo morobelio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi Ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambuja tokobuka ndunye yomba melia ne gotwali amangora rabutuke mburanya gotukurugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi
mono sana Yoboonchoreria chinga kyogendete gusangana inche ase omorobiriga wense Yoboonchoreria twabeire na sami korutwa gachagete omorobiriga kono Yoboonchoreria ekiagera chinsanere chia monyori na nabone tagenda kore egasi yaye ndete ko mwali bageriga akwanera Yoboonchoreria ba boda boda bari siko gari arwingana yaye yo mweli nyekabwate erinde tomoriri anyare kubaga kogenda. Karibu sana Sami. Pia mono moralia igende tande tukura ngambi ya mono anena mono assistant as egeta sini ke Ndizi TV aso ko ngarigani gaiga na kweresera mangana atubwate kene na poda poda tukura ngambi ya mono ase manager to ya Ndizi TV ga abanero ko na isumuro na konki gaiga asa bana poda poda ba minto once biba Kisii County kwa jumura kera twensietera bana bamo twensietera town ya kweligeria na bali go sabaiga abantu baitu kamoko bukori kasu bizira buguma bwa kwangire kwa bukori customer muigwane ne nero ligoli ko genda sigete ko kasete go sukero umuntu kumusoba 200 kama ite 150 igoye ko babia aseka customer ya kwa bukoria kwa gamba nero ligoli korunse motaracha ke safari na komo ikali mo chikorwana igende ikiara bero bosongeje naye customer okolina se pigipigi nale ko sorgo okolina pigipigi obolinga ki aye pasta muranje boro chaplain enoga aye pasta ya matara chiwe serengo ko ngirira na otensi usabini singi 100 toiwana korunse ikara towe kali sogo ikiranse kwanyora toiwana na kwaso siringi 70 kwanga so inale ngere yo mwali nale ko batebya naende Kenya saya abaseni customer cheto chonsi na bana poda poda intwe nyasaye naje gotokonya tuonjore korwa boseri boliriri twaboli bokorwa so yobes yari gotanga na bale bitore ntura bantaba ya na tomatumaite ntura bantura baronge kulenda se bali abakabatara onjoreria na barogwe ngo batenga ki Kenya saya tirisa to isane tuonjore korwa aso sombi ya mono yo minto Fridah aso ko ngiganiga na inde ko rangaligani tukolinde na utoya tukwana mangana poda poda na manga koba na maswali ale gantwale kunyara kuyaira ni sasa asante Kenya saya usisenie ikasenie kwa Ndizi TV ambia mana sana Sami asogotarara studio yetu ya Ndizi TV na baigogoto semia mange na Yoboonchoreria bwa boda boda bore nimeta bantu na bange batuma ujumbe chiabo lakini ntoche tochenga kiende ande ukwanera mange boda boda ni ngalire sana nichenga kwaligane na inde tokwanera mange akondo mwanchumule togotikana nere Samiri ndagenda semero belinde ntometenga ensi ya Kenya twarere chinsemo mochando bw'umurakero obeire gogochanda abantu abange ntomete serikali negendete gwituma soko ene kimuna abantu abongonyora barendagera chinsemo ntorora sensemo ya Laikipia chifamiri gwetani echiribu isano na ibere banyere kwa bagotwara inchara ko nde serikali ya talita chinsemo chiri na kurobo konye nabego tango torora asensemiri ya Lamu ndochi chifamiri gwetani chiribu M2 bagendete guchandika asencho yenchara nabo igomora kera chinsemo chini tango tusange na barabo toigwe na kibagendete chinsemo chiri kuhakikishia mimi pamoja na county commissioner tuna task force tumeunda ya kuangalia hii mambo ya ukame na kuhakikishia kwa watu wa Lamu tutajaribu vilivyo kuona kuwa athari hizi za ukame zisitupate kwa hali mbaya. Kwa hivyo kuna mipango ya kuboresha mambo ya maji, kuna mipango nimesikia tayari serikali kuu inaleta chakula, na tutakaa kama kamati tuhakikishe wale watakao kupata chakula ni wale ambao wameathirika zaidi. Kwa hivyo hilo ni hakikisho, na nina hakika tutakaa pamoja serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti tuhakikishe kwa hichi chakula inapatiwa wale wanaohitajia. Katika kaunti yetu kuzungumzia serikali sema lazima tushirikiane, serikali za kaunti na serikali kuu. Sasa hizi tunapata msaada kidogo wa chakula
tumepata kama gunia ya mchele 1,200 kilo 50. Pia tumepata maharagwe gunia 480 kilo 50 ya maharagwe na nyama za mikebe na boxes 300. Chakula hiki ni kidogo sana. Tulisema Yoboonchoreria abuna bamenyi kurwa sensemeri ya Lamu sechinga ki omochando bw'omorakera nabo igo enchara agendete koreta obokongu kuri nabo iga sensemeri ya Tana River na rochi ya matechi nyingi ni chigendete guchandika aseng'encho y'omochando y'obwenchara nabo igo omorakera kundi nigo baimukire getambukiro asokwane kimuna ngobe kabare chi pipe chia mache banyara ko bakonyora macha sensemeri bakore irrigation ya sensemeri inde banyara ko bakonyora endageresene konde serikali nigo yemugeti getambukiro asechi family chiribu 10 bagatalira ensemeri bakairendagera gucia sechi nsemo chiri sokwane kimnanko kora bale gosengo kyani bale muchando bwenchara tyangu tosange na barubu toigwendagera kiri banyata kwa bagokeri wasi nsemo chiri. Mimi ni mkulima na pia ni mwanakamati na pia member wa Kamarandi Irrigation CBU. Mambo ile metufanya tu hapa ni mambo ambayo ilitendwa na wenzetu ambao tulikuwa tumeungana nao hapo mbeleni, lakini wakafanya ukora wa kuuza maji yetu kwa watu ambao hatuwajui, na hiyo ikatupatia sinda mingi, maana tumezumbuka kutoka mwaka jana na sasa tumemaliza mwaka moja na miezi miwili bila kuwa na maji upande wa chini kwa Kamaradi B. Na hiyo imetugharimu pesa mingi na tena imetugharimu hata mafikira mingi ya kushughulika ni nini kitafanyika ndio watu wetu warundiwe na maji. Ungana pamoja tukajenga maji, tukaweka maji, lakini Kamarandi kwa vile mtu anakuaga anasikia kama huruma, akahurumia watu wengine, akawaleta wawe wa kuzaidiana na yeye wapate maji. Na wale watu kumbe ni wakubwa, kumbe ni matajiri, walikuja wakaovateki Kamarandi na wakaanza sasa kuwa wanapea watu wao maji. Watu wale walikuwa wanyonge, walitafuta maji wakawa hawapati maji. Tunataka kulima na sisi tunataka kulima, watoto wafaidike, watoto waende shule, na hatuna watu wengi wamewaziriwa hapa. Sisi wote ni wanyonge, ni wale wanaitwa hasara. Na maazara hawa tunaomba hata serikali iongeze hii maji, itufanyie ndamu ili maji ongezeke, watu walime vizuri. Kwa vile ile maji tuko naye, kila mkulima iko na kuota, ile kamferenji ya kuota, hakuna hati ile maji inaweza lima, mtu anapata pesa. Tungeomba serikali ambaye imeingia itusaidie, tujengewe ndamu hapa Isiara. Juu ya Isiara iko na site mzuri sana ya kuwekwa ndamu. Tukiwekwa hiyo ndamu, mahasara ya Eburore wanaona kazi ya serikali mpya. Tuko hapa tu ku flag off hii chakula iweze kufikia ambao wameathirika. Ifike hapo kesho na tunawauliza walio katika sub counties wahakikisha hii chakula imegawanywa na imepewa wananchi ili iweze kuwa yenye manufaa. Chakula tunayo wakati huu, tuna gunia kwa kila sub county itapata gunia 400 ya mchele na 50 kgs na 160 bags ya beans, na hiyo ni mwanzo tu. Serikali imehakikisha kwamba itakuja mara kwa mara. Obuna bakonyi bwanyata kwa bukurugwa ne serikali sokone kibuna abamenyi bensemeri ya Tana River banyere kwa bakonyora endagere isaine ase ogokeania omochando bwenchara kondo mwanchu murigereria togotigana nayo ni gongo kumanyibuna ekere serikali ya Kenya kwanza yachagete obugambi ritukolitang'anirio gotiani kwa kumura ibense Dr. William Ruto nigo aenegetinga ligo lirio bwoyo ngochikirire goika asensemeri ya moro
Molo nigo ba negatinga oboyo bwabere bwogukirana sensemeri chingaki abalimi benseme into maite sensemeri ya Molo anene mono nigi kunyara kwa bakye gosimeka ebyasi manyika inaso gosimeka ebyasi nabo gosimeka bari bituma asensema chirirendeli tukore igoro nigo boyo bwikirana tebene soko ene kibuna abalimi bensemeri ngo konye kabule nabo igongoro soki bale ndagera yura chikokonya bemenyi bensi ico ya Kenya asoko ene kibuna enchara ngo kianire ntumeto muchando bw'enchara obere kogo chanda NCT ya Kenya kerokulia chinsemo kerokulia ensemeri ya Laikipia ensemeri ya Lamu ensemeri ya Tana River nigo abamenyi be chinsemi cyo baganda to kwa asenyencho yenchara kondo mwancho muligerere ni bugo boyo bwabere bugukirana bene asoko ne kibuna abale mingo simeka bale chindagera nabayiga matuko abo siomba chikwene kinga umuchando bw'enchara onyare ko bakogo keanirwa abasemire kwa nenga bamenyi bensemeri ya Molo mbabete bagokonyeka kigima na ndemba chigosimeke ndagere nyinge soko ne kibuna encharango kyani gwera sense ico ya Kenya konto gutikana nayo ekyombekerigia KEMSA ngende tekubeka emerobeli ya bena soko ne kibuna amario gago konyara kubaka go sense ico ya Kenya ngwikira nara senchira ya bene nabo igontoroche ekyombekerigia KEBS ngende tekubeka emerobeli ya bene asoko ligere chi standard chirichiganire gotwara asebinto sense ico ya Kenya korende abantu nigo babere bakwemurunga rikorwa chisemo ekero bagochikugura amalio gokorwa chikemesti gosekorwa chi pharmacy nigo batebirenga nigo bakoneligwa amalio gari fake konde tikango torasanga na barobo batatebi na experience kyabo kyabeire asokoneligwa amalio gari fake. Yani mimi ni mkaachi ya Webuye na jina zangu naitwa Moses Chetambe. Naonelea tuko na shida upande ya madawa. Tunapewa madawa aina ya madawa nyingi, they are not brand. We are buying mara generic, mara, but you know, I don't believe in generics because for a long time we have been using the brand and it used to work, but now with these generics it has created a problem. All the same, my biggest problem is on which I have noticed is the supply of B-complex injection. I've been around the chemists around, right in Bungoma, Webuye, even I went to Kakamega. But I'm being sold some things that are suspicious. They are not even, they don't look like medicine at all. But we are not getting it. You see, how can we travel all the way? When I was in Bungoma, I went to one of the best chemists there, but he complained that he brought the right medicine and that nobody was buying, so it expired. But now these fake ones are the ones which are on the market, and they are putting the lives of our people in danger. Yeah, so our institutions should be strict, because if they leave our borders to be penetrated by fake things like this, we are putting the lives of our people in danger. So it's my appeal to the Farmers and the Poisons Board to be a bit more strict so that we are not getting this kind of medicine in the country. Well, let us get the right medicine. Mancho murigereria chibengi nigo chigendete gwesokia na boigo koene kinga abonchereria ngukine baro bonchereria bwabo na boigo kubugariye bunenchereye moyo kwegendereria ebengi ya absa nigo yimukire gitambukero na boigo guchaka umurubirio bene asokoene kibinango sira bali abonchereria bali ba micro small and medium sized enterprises MSMEs abo bakoene kinga mbachikonyara kwa bako gendereria bonchereria bwabo gwekine na boigo
kubugareya unenchera ya moyo kubakonya gusikubasira nigo banyara kwa bagosiolyo murubiryo bene bokuba chibesa asoko egendereria nabo igo guchikomente stock nabo igo kugareya obunchirire bwabo konde tia tosange na barobo toigwe na kibanyara kwa bakubike mirubiri ya bene asoko ne kibunango chikubale konyara kwa bagokonya abunchirire abo. We provide up to 10 million for those who are existing because there has to be differentiation, appreciation. We've really opened up doing unsecured lending to the tune of 7 million shillings to new customers and existing customers doing unsecured lending to the tune of 10 million shillings. That's really opening up, our partnership with the business and making sure that they can be able to get access to this facility. Come, let's engage in the 4 pillars we discussed earlier on to ensure that you have the stability to be able to utilize those funds and make repayments, in a positive manner. So, serikali ya imukiege tambukero asoko eneki nabo igo kubike mirubiri ya bene asoko eneki nga ngokea ni bali omuchando bwinchara asenseiti ya Kenya bakanyara kwa bakorwa ogochika asichindagera kiri kya GMO chinyara ko bachikoretwa asenseiti ya Kenya asoko eneki buna omuchando yo nyare ko bakogokea na kurinde ntwarora abantu abange bakonyara ko babagoteba nga omurubiri yo no chikoleta omuchando anene mono ase baunchirire bulwisi bali bagosoke chindagera asenseiti ya Kenya no chikonyara kwa bagokwirania obonchereria inse kurende GMO yemugetige tambugera soka ne kibnangole tabali chindagera kurwa chinsemo chiri cheisiko chindagera chire processed asoko ne kibna abantu bonsingo ikera bali chindagera chikondete tusange na baroboto igwa sensemo yabo osasa ba Kenya barawona kibe mugetige tambukire kyo nabo igokurwe birengereri byabo kubatekana no murubiri yo GMO. The productivity will actually be quite improved for the farmers. We can be able to enhance even the drought tolerant by looking at the genes that are responsible, and in that case you are able to create a crop or plant. Dr. William Ruto na nyara ko bagagoteanga na chigusira manufacturers asensemo ya Kenya erinde ko enekinga abasae ngonyora bali emirimo anene mono asechi manufacturers gosase chi factory chinga kitwarora airport ya Lamu yagenderera gusiya imukige tambukiro na gochaka emirimo yabo kegima asoko enekibuna beef gosechi chiombe ngosoki guchire gocha sensi chiri isiko ugo chikonyenywa igola mu yachakire mirimo yabo bene asoko export chiombe gocha chinsi chiri cheisiko nabo igoko enekinga ngo chichire konyenywa chinsi chiri cheisiko korendekero kuligeria sensi ya Kenya ntobwate nyama ya beef eyeko ba processed sensi ya Kenya ntwarumura ibense na nyara ko pakaga urugo chika ngana chigosila leather industries ekero chiombe chikonyenywa mayori atumeka korosie bintu abuna chibag bune bikoro to sensi ya Kenya rika lioko import ebinte bikoro wa chinse chiri cheisiko tebanga faida nerororo ekere binte bikoroserwa sensi ya Kenya korinde asomo bagani oserena omora ibense na tarire testinse mo chirikero batware tege ikaro ne chi manufacturers bakanyara kwa bakoeresa na kibakorosi bintu na kibakorosi chibag na kibakorosi bikoro to na kibakorosi chibangles akanyara kwa bakagosanga na barabo nabayigo korigererie michanderi bagwetera nabayigo nakiago chikobamenta chinguru nabayigo kubasira asoko enekinganko egenderere bale nabayigo koncherere bale na kogareya oboncherere bwabo asanene mono ekerari ingetekerenga kya ekenene nabasae banyare ko bagokonye kana bayigo konyora emirimo tyango tosange na barabo toigwe nara yanyate ko bakagokwa na chinsemo chire. Governor, how are you? Good morning. Good morning. Hello. Good morning. Very good. Habari. Salama, habari. Salama sana. Always need to stay there. These are local solutions for kitchens, restaurants, hotels, schools, state lodges and all. We've done well. We've created employment for over 60 Kenyans, and we are looking to expand our business. Where do you get the raw materials? The raw materials we transport, but we convert them. For this
rice leather. We also make the fabric ones also from cotton. Buy also from like the local manufacturers for cotton materials. So, and then this is those are the different talents. We are selling out in 20 shops, an average of about 500 bags per each. So we are distributing to them. Yes. And we also make the cheap products that are, we are making sure that we're going to replace China. Perfect. Your Excellency, these products are right in the household. They would like to also right among your girls. They really love using your products. I'm sure if you pay attention to the house, you'll see a lady in slum is able to go for a cash job just because she can be able to buy this one by she'll be able to use what she has earned for the day to buy a packet. So she's able to spare some money by doing this. We also take care of tension. And this packet? This packet goes for 8 shillings. Nenjere ya moyo kogendereria abasubati na boigo kwenekinga nkonyora bali emirimu ensemeri ya Kiambu ndomede chinsemo chirichi ya Kiambu anene mono kurwa ensemeri ya Thika chi industry ne chinyinge chirororo abantu bari ba egasi ya magoko na boigo unabona ubosoni egasi eriende yonsi egotumeka amagoko nigo chi kampuni chimukiri egetambukero asogokonya abasubati abake asokweneki muna nkwegendereri bale bune enchere ywe yamoni batumikire ne yokwenekinga ngorubara maigelio anene mona sensemeri obosoni elinde banyara kwa bakwegera na boigo kwenyorera emirima kampuni bachakire kurwa maigelio yo gochia abasubati abake tali basubati bande bonsi kolinde na abasubati abake gochakera emyaka 15 n'etatu goike emyaka 24 asokweneki buna nkwegendereri bale ga maigelio ini kagende tasi kampuni jo na boigo asoma ile mbachikwa guchi certificate na boigo bachikwa nyorera emirimo asi kampuni tango to sange na baroboto iguningi kyageta bakaimuki getambukero asokorwa maigeria yo gochia ase abasobati abo abake. 80% of these young women and girls have transitioned into internships and decent work in a sector that was previously male-dominated. Have a positive attitude about these things. Positive attitude. You know, don't look at it as the end of the world because something bad has happened to you. All of you, of course, know this. Over half of the graduates of the previous cohorts are now earning a daily income between 800 shillings and 1,500 shillings. And while that's great to hear, I think collectively between the US government, the Kenyan government, the private sector, and our NGO partners, there's more that we can do. Yakigima omwanchu muliembya mono sana chinga kyogendete gusangana nche ase omurubiliga bwense Yoboonchoreria chinga kitogendete koimanyia amange ase chi sector ana ikichigendete gokora anene mono asokwenekinga ngwegenderere chire na boigo kwegareia korindo mwanchu muliento manyetenga internet ne yengencho mono ekero kuriye technology abono igani gendete gokina ase kerengo kigoro squeeze omede tokonyara kwa bakugokora kende gionse nyetubwatie internet ne yengencho mono ekero goswa chinsemo chicha YouTube ekero goswa chinsemo chicha Facebook ekero goswa chinsemo chicho ko Google noganetie internet kwanyara kwa gukomanya mange squeeze metandao yekerero nere guchia tumanya mange nabo igas chinsemo chirichia ICT ekero tokorigereria oyo chorete gosomo waziri oyo chorete gotenenera sensemeri ya ICT chinga kyare gokorerwa vetting gosie kolingorigwa owalo niganyate ko bagakoenekinga ekero serikali ya Kenya ere mukige tambo kerogyo koenekinga nko reduce bareli goririe internet sector ya ICT nigera chikobage go kina asekerengo kigoro mono ekertoro chenga kerebo tukio koligererio mwanchu mulieni obokoro kinga cyberbullying go sekero cyber hacking
ensi itu ya Kenya nigo yene kiringa cyberbullying nigo eresekerengo kigoro mono kurinde omosiese omochore owalo niganyete kobaga kwene kinga erekera gochigosoa ase libagelio osekera gochigochaka emirimo iyo bene nachikobeka emirobelio asoko ene kinga ensemeria ICT infrastructure yenyere kobaga gotwara emirobelio mirenge nene mono ekero kurigereria data ya Kenya niko batebetenga data ya Kenya teri save mono erena bwatobo manye nachikoene kinga onyare kobaga koba osega koye safeguard asoko ene kinga asensemeria security nebekira sekerengo kebwenerete ondita yonya oranyare kobaga go interfere na data ya Kenya ikotigango tusange nere toigwe meroberi kya bigete ya bene asogo chikoene kinga asensemeria ICT onyare kobaga koyerenda mono. Have this Ajira digital program rolled to all parts of the country, and with the intended rollout of 100,000 kilometers of fiber optic cable, we should be able to facilitate access to the Ajira digital program in all parts of the country. With respect to internet connectivity, yes, we will enhance this. How do we do this, Mr. Chairman? One, the starting point again is the ICT infrastructure. Ensure that through the digital superhighway, we have got reliable and stable and extensive ICT infrastructure all over the country. And then once we have done that, we come in to see ways and means of lowering the cost of internet so that we have got access to internet all over the country, Mr. Chairman. Mr. Chairman, ceteris paribus, the cost of internet, like any other product in the market, is a function of the inputs that go into the productive processes. If we lower the cost of ICT infrastructure, we should then be able to end up with affordable. Ensure that through the digital superhighway, we have got reliable and stable and extensive ICT infrastructure all over the country. And then once we have done that, we come in to see ways and means of lowering the cost of internet so that we have got access to internet all over the country. We will actually leverage on the Universal Service Fund, so that we utilize the resources available within that basket to extend the ICT infrastructure to those places so that we have got some equity and equitability in the provision of ICT infrastructure. We also need to understand, Mr. Chairman, that the rate of change of legislation or legislative reforms or policy and regulatory reforms is slower than the rate of innovation. So if innovation is ahead of legislation or policy or regulatory framework, then we will definitely introduce changes or propose changes to the existing policy, legal and regulatory frameworks so that it responds to the needs of the market. Chitalanta sense ya Kenya niko chigendete gosirwa na boigo kiumbe ekemo ikikemanyikante na Jubilee Kenya takobage kobeka abarundi chinyange amo asoko ene kimna banyere ko baba go participate as RC yarenge gusasa mashindana arenge chinga kitwaro chebanyate ko bako nyorera 20 million kurwase RC yo kondete atokwa neno mo director manene oyoko ene getinga omurubili nyere ko baka kokoleka na bene atoererenga ekiringa kyoko beka omurubili yugose amashinda nayo nekiriki kyalenge na ndengi banyate ko bakonyora kurwasa amashinda nayo. Or even more. Now, in terms of registration, we've opened up our registration via our website www.grandnairobibikerace.co.ke, and the different rates for different categories. And when you look at the family fund rate, we want to bring the entire family right out. And for the family fund rate, as we're saying, it's 500 bob per person. And for the kids, it's 250 shillings because there'll be also lots of entertainment thereafter. Then also for the physically challenged and the black member, it's 250 shillings. For the main race, because that's where all the action is, it's 1,000. Given that it's a city race, the whole idea is for us to make the cycling space very safe for all the participants. Now what we're looking at is closing the main roads that we're using, all the main roads and the roads, the joining roads that are coming to the main roads. In our case, we're looking at Uhuru Highway, Langata Road, and parts of Upper Hill,
and Haile Selassie. So that circuit totals to 16 kilometers, and also working with Kura and the Federation and also the traffic police, teams from Rwanda who have already confirmed, teams from Tanzania, and also regional. We've also approached Eritrea and Ethiopia. That has not been confirmed yet, but they're also in talks with that. On the international space, we've been in conversations with some of the key cyclists, in some of the key global teams, but also just awaiting final confirmation. So we cannot give out a name at this point. Corporate teams, of course, the first biggest team is Jubilee Insurance, and the reason being is that we expect this event for them to embrace it and grow with it as much as we are hoping that it will be able to elevate the sport to where we want the sport to be as a country. Great. In this event, and what we are trying to preach as an event is about safety. You have to make sure that you have a helmet, because as it is, many cyclists don't wear helmets, and also a reflective jacket. It's very important for us to enforce that what Kura and also other agencies. Inflation nigendete affect sense yetu ya Kenya. Kato kwa na inflation ingituminete. Inflation no gukina kwa maguri y'ebintu kera lituko kera kuligeria maguri y'ebintu birito gutumika kera lituko nigo gendete gukina economy ya Kenya gose uchumi ya Kenya na nigo gendete gukonga kore tari sense yetu ya Kenya yo ka chinse ani go chigendete kulira kera lituko ekiagera kera kuligeria maguri y'esukari kera kuligeria liguriria mafuta kera kuligeria machere nigo gendete gukina kera lituko konde chinga kitware wosangano mo governor o CBK Central Bank of Kenya Patrick Njoroge nigagendete gakone kinga tari nsetu ya Kenya bwato muchando yo konde na baraboni go bagendete gotema barolenga kibaranya kwa bagokonyensi ya Kenya nabo gokwirani amagori y'ebintu konde teto sangenere toiwe mero beliki abikire yabe na soko ne kingamba chigokora inflation na sense ya Kenya. Three shocks that have hit us in the context of the post-COVID period. So ignore COVID, assume that's behind us. We went through that. Then, of course, you have the shock of the price shock, inflation. Never before, well, actually not never before, it's been a long time since we were in this space, particularly in the advanced economies, talking double-digit inflation numbers, etc. But that is affecting all of us, and in our own markets, emerging markets, we're also in the same space, meaning inflation is a significant concern, cost of living issues, and indeed this is becoming a significant, or has become a significant social issue. So that's something that policymakers cannot afford to ignore. Then you have the second element, which is the price of oil, which has really shot everything. And the third element, of course, is the markets. The financial markets have become dysfunctional. Maybe they're always dysfunctional, but the point is they've become worse. And so we've been shut out of our markets, of the capital markets. We are a capital access country, but we are unable to borrow at appropriate rates, etc. Manju marigereria mbia mana sana singenjo kwa bereko gusangana nche imiyo murubiri yabense Yoboonchoreria tinga kitwa gachage to manju marigereria goikabona igana ikire omwerio kurinde mbarororo bande itimba siekirera isiko babere bakobwatia omurubiri yabense Yoboonchoreria kurtwa kabete nere sami tinga kitwa sanga se secretary ya bodaboda na kiabereke gukora Yoboonchoreria bwabo ekiongozi Sefania Onsero kuroria na bonchari na obwatire omurubiri yabense Yoboonchoreria kurtwa gachagete nabo igo Bismarck mukwa kurwa Kisii getembe tebangano wari ime y'umurubiri nigo bari kurigereria umurubiri igano murugio ya Sharon no mwana ya Eugene nabo igo Richard Mongare ere ni gabaga kwiraniria ing'aniria abana bodaboda nyara ko bakagosaba umugabana Simbarati nyara ko bagakurigereria abana bodaboda ikaranse na barabo nabo igakwane na barabo inyore ubugambi no bw'imyaka 5 na 2027 na chabaga nigo manje muri ngo kwiraniria imbia mono asingenje kwabere ko gosangana nje kurna gachage tumurubiri goikana ikire omwelio kwabere go kurigereria getaseni kia Ndizi TV kwabere gokorete rumurubiri gabwensi Yoboonchoreria na nje Fridah Kerubo ngoteba mbia mono sana goikari tukoria ijuma na aratumira na somurubiri gabwensi Yoboonchoreria tusanga mange ayo abereka gokorekana ase chichiro chito manje muri ngo sabo kwabera elio giria nerero igali aberege kore tobo komwa makubana mangale lakini no gosemire kwa ne mbuna goikari tukori ijuma na bokonyora li
liyo giria nyare kwa bali kwira na uyo mwancho murigirire kukuganiria uburigireria obia.